Siudadanonan tantu di sektor privá komo públiko ta biba den un kas di FCCA. Nan ta biba den un bario sano ku ta duna nan seguridat, felisidat i un bida di kalidat. Pero awe tin un emergensia. Un hogar ta loke bo mester básikamente pa bo por biba bon, pa bo por ta pa bo bienestar. Dus den e parti ei mi ta kere tòg ta algu ku tin hopi nesesidat p'e pa nos por ofresé nos komunidat. Papia di un krísis di vivienda ta un referensia komun último añanan. Pero e no ta un dolor di cabes unicamente di Aruba. Entre otro, Nacionnan Uní a indica cu aproximadamente cuarenta por ciento di e poblacion mundial tin problema pa haña un vivienda accesibel. Den nos caso particular, tin indicadornan concreto pa describi e nivel di urgencia pa vivienda Entre otro konsekuensia di desaroyo ekonómiko. Hopi di e turistanan awor aki ta gusta e short stay rentals tambe banda di e hotel nan ta gusta keda na na ban bisa Airbnb keseinan ku tambe awor aki ta ta poniendo preshon ku hopi hende ta usa nan kas pa ku esaki poniendo preshon tambe riba e prijsnan den merkado i e e kuantu kas tin asesibel pa nos lokalnan mes. Esaki ta Jessica Posner, e ta bosero di FCCA. E indikadornan di demanda no ta lubida e porsentahe di e grupo di adulto mayor ku a krese i penshonadonan ku nesesidat diverso pa vivienda. E demanda klaramente ta superá e oferta i pa un entidat manera FCCA esaki ta un asuntu serio. Añadí na esaki e reto pa finansiá konstrukshon di kas. Na e momento aki nos tin 3700 hende riba lista di espera. Esaki normalmente tur aña ta krese ku alrededor di 343 persona. Pero awor aki atrobe ku ku e kresementu rápido aki bo ta bai wak ku ta bai tin un preshon ku un demanda ku ta krese den un korto plaso. I ya tòg si bo ripará ku si bo tin ku traha kas pa 4000 hende riba bo lista di espera, tòg bo mester un invershon di por lo ménos 900 mion florin. 70% di e lista di espera di FCCA ta siudadano di mas ku 55 aña. 90% di e lista tin ku biba ku un salario mínimo òf ménos den nesesidat di un kas sosial. FCCA último tempu a entregá un kantidat di vivienda pa bo por kompará ku e demanda real. Tin añanan nos por ofresé shen kas, tin aña dos shen kas, den kombinashon di e dos tipo di servisionan ei ku nos ta ofresé. Nos meta awor aki ta pa logra por lo ménos ofresé dos shen kas pa aña pa ku e huur sosial i e ora ei tambe purba di por lo ménos shen kas via di nos hipoteka. Si bo ta bai traha dos shen kas di huur sosial, mester un invershon tambe por lo ménos di 48 miyon florin pa aña. Konsekuentemente, pa garantisá un aserkamentu sostenibel pa konstruí vivienda, e fundashon mester perkurá pa e invershon nesesario, sea públiko òf privá. Esaki ta keda un reto. Na Aruba tin ora ta basta difísil pa bo haña invershon na interes abou. Por ehèmpel pa e sektor privá un kas sosial ta un tiki ménos atraktivo pa por invertí den dje pa ku e ganashi ku por hasi riba dje. Dus esei ta algu tambe ku mester ta ya nos kier purba dialogá tokante di esei ku Ya, banda di e echo ku por ta bo no ta bai tin e mes hopi ganashi pa e kas sosialnan, nos tur ta benefisiá sí si tin mas ogar pa nos hendenan. P'esei FCCA kier yega na modelonan finansiero kómodo i interesante pa tantu sektor públiko komo privá. Kisas konsiderá inisiativanan dirigí riba nan responsabilidat korporativo, invirtiendo den bienestar di un bario. Pero. Nos tin atrobe hopi bon kolaborashon tambe ku gobièrnu pa yuda ku e bouwvergunningnan, pa ku DOW, ku brandweer, ku dep bai bai mas lihé. Dus esei nos hopi kontentu kuné. Pero ya e ta e ta tuma su tempu pa por. desaroyá un proyekto asina i tambe ya pa nos loke por ta hopi interesante tambe ta pa renobá tambe hopi edifisionan eksistente. Ta dialogando ku partnernan stratégiko pa yega na plannan konkreto pa redusí den forma rasonabel e lista di espera pa vivienda riba plaso korto den forma efisiente i sin deskuidá kalidat. Aruba ta di nos tur. E ta hopi importante nos tur ta ta pa nos tur traha huntu pa por bin ku un un mihó manera pa nos por mehorá e situashon i nos ta pensa ku lo ta hopi bon pa bin ku un komishon pa nos tur pensa huntu kon nos por bin ku un modelo finansiero, dus akinan manera Chapani ta bisa nos ta pensa di sektor privá, Gobierno, FCCA, tambe tur e instancianan di gobierno pa wak con nos por bin cu e miho modelo. Pa proximo añanan FCCA kier construi entre 350 pa 500 cas. E entidad ta spera di por haci esaki hunto cu sector priva y gobierno pa asistencia pa haña financiamento na interes favorabel.